Emakhosikati, bantfu benkosi, Ndvunankhulu, emabandla kweluleka, tikhulu, lijaji lelikhulu, lisekela landvunankhulu, tindvuna tembuso, bacondzisi betindlu totimbili tephalamende, nabamele emave kuleli, longu regional administrator lapha kaHhohho na longumeya wedolobha eMbabane, bo chairman nemabandla nema boards nabo CEO bale tinkampani toti letimbili labaphindze bafake ekhatsi ne city council, bo pension fund kanye na Finco, bonke labasebenta khona, nani nonke bekunene, sinivusela kakhulu bekunene. Emakhosikati, Your Royal Highnesses, Prime Minister, councillors, chiefs, the Chief Justice, the Deputy Prime Minister, Cabinet Ministers, presiding officers and members of both houses of Parliament, the Excellencies, members of the Diplomatic Corps, the Regional Administrator for the whole region, the Mayor of Mbabane, the representatives of the three entities gathered here today, which is the City Council of Mbabane, PSPF and FinCo, CEOs present here today, and distinguished guests, ladies and gentlemen, I greet you all here at Ezulwini. Bekunene, lilanga la namuhla lilanga lemqophamlando njoba sibusene lapha sitobusisa imisebenti lemitsatfu levele ibonakele ukuthi ibusisiwe bekunene. Lo vele kungumsebenti lobonakala ukuthi i-headquarters yaka Finco, sase simbula nesithombe sendlovukazi, indlovukazi nembala kwakubonalisa ukuthi isikhumbuto emuva emlandweni ukuthi sisukaphi. Saphindze satobusisa nemsebenzi wetakhiwo lokubonalisa ukuthi wakhiwe i-pension fund ebekunene. Ladies and gentlemen, it gives us great delight and joy to be here today on the occasion of visiting three entities which have been officially opened today. First, we opened the headquarters of FinCo in Mbabane, and then we unveiled the great statue right in the city center of Mbabane of Her Majesty the Queen Mother Gwamile, who indeed reminds us of the history behind this her great achievements. And lastly, we visited the opening officially of the Hilton Hotel, which is being built by the PSPF. Bekunene, sithatha lelithuba kunemukela kulomkhosi wanamuhla, kuba khona kwenu kumqoka, nalababuya ngaphandle nabo labasisingathile nabo siyabemukela, sithi abatvele basekhaya bekunene. May I take this opportunity in welcoming you all to this great event here this afternoon. And my special welcome goes to all those that are from without our borders who have come to join us here today. Bekunene, njengoba sitobusisa imikhosi, imisebenzi lemithathu, kungaba ngiko kudumisa lona libandla ledolobha eMbabane le libonalisa ukuthi lihlangane nabo architect lababonile ukuthi awu, live naliye phambili lithuthuka. Nasikhuluma ngekuthi live lifanele lithuthuke, kwekuqala kufuneka sathi ukuthi sifanele sikhumbule emuva emdzabeni ukuthi sidzabuka kuphi ebekunene. At the official opening of these three entities, I do take this time in honoring the City Council of Mbabane for a job well done indeed in reminding us as a nation of our heritage and also of our rich history as a nation. Nembala baye basho laba analyze tintfo ukuthi nawutawakha umusic lomnandzi kupiano ufuna uwashaya omabili amakhiyano lama keys atoze akhokha umusic longiwa mshoba ngangifakazela nalabo bathinza tingitali la ibathokotele kakhulu indvuna lapha ngivile. Indeed, ladies and gentlemen, those that know music do attest to the fact that for good music to be played, you need to play both the keys, the black and white keys, so that you could have good music. And I'm quite and equally aware that the Minister of Public Service has indeed enjoyed the music and is very much aware of what I'm saying. Bekunene nembala nasibuka ukuthi live liya phambili kukhumbula labadzala labanganga gogo mkwami lababe nemlando lomkhulu eSwatini lesisonke nje lokusila ngede sifanele singawukhohlwa lo mlando ngoba likhulu ligalelo lakhe lakadlala esiveni semaSwati kwabonakala ukuthi silapha nje la sikhona khona kungenxa yeligalelo lamange lalifaka esiveni semaSwati lokusho ukuthi bomake kusukela lemuva emandvulo bebavele baneligalelo lelikhulu eSwatini bekunene. The elaborate reminder from the City Council's work at Mbabane is indeed one that needs to be applauded because it goes to celebrate the great achievements of Her Majesty who happens to be a woman. And this indeed goes to show that women have been playing a great role in our community, not today because of modernization, but from ancient times. Women have played a critical role in the molding of our society and putting forward our nation as we are today. Bekunene kuhlabana kwayo indlovukazi lokunye kukhutsata temfundvo eveni ngoba kube ayizange iba lihlahlandlela esigabeni sakuthi temfundvo tiphakame kakhulu eveni ngekuthi ikhutsate ngekuthi nakubonakala ukuthi inkosi Sobhuza kuyakhulunywa so ifanele kube kanjani kwaba indlovukazi Mgwami lwahamba embili lwathi inkosi Sobhuza ifanele iye esikolweni bathi labanye hayi itawufika ifundze tintfo letingasito akukafanele ukuthi iye esikolweni indlovukazi ya yema yathi inkosi Sobhuza ifanele iye esikolweni kuze imfundo eSwatini itokwanza njengoba yanzile ebekunene. One of the leading achievements of the Queen Mother is being a foster for education in the kingdom. As we would all know that in those olden days, when King Sobhuza had to go for education, there were many that withstood him going to educate himself because Swazis believed that he would get other education that does not befit us as a Maswati. But the Queen Mother insisted that the king must go and study so that as a nation we can put education forward. Kusukela kuleso. Sigaba leyasitsatsa indlovukazi imfundvo seyandzile eSwatini kute live lelikhulako emnothweni nabonalisa ukuthi leso sive asikayitholi imfundvo lekahle ebekunene. Ladies and gentlemen, since a bold stand, as a nation we have taken great strides in education because indeed no nation can ever prosper if we do not take serious education. Tithelo tayo ke nati namuhla njoba sibuthene ngalapha imisebenzi lebonalisa ukuthi iletha ukuthi emaswati avele asakhaliphile kutemfundo njoba bekunene kunemisebenzi umsebenzi waka Finco lobonala ukuthi nawo sewumsebenzi lo vele ubukwa live lonke umhlaba wonke eveni ngetithelo tawo le vele ubonakala ngato ebekunene. Indeed, the fruits of education are evident for all to see today. As we are gathered here, FinCor is also a product of the results of education that Emaswati have come of age and now is recognized not only locally but internationally. FinCor is a recognized institution which has been from inception led by Emaswati. Bekunene nangiva ngale price yale sakhiwo le headquarters yokuthi i headquarters ibe lapha bo 97 million nemali lebonala ngokuthi yakhele sakhiwo ngikhumbule nasicala lesikhwama njengoba lesikhwama saqalwa nga 44 million nakuqalwa lesikhwama bekunene. The building cost, which is at 97 million emalangeni, took me aback when I recall how we started this great organization with only 44 million back then. Bekunene lesikhwama nasisicala ngeke salikhohlwa live leTaiwan ngoba lesikhwama nasicalwa imali leqala lebonala ngokuthi yayiphuma eveni leTaiwan inganga 10 million US dollars leya convertwa yaba ngu 36 million emalangeni yona mali lebonala kwase netibiyo iTaiwan yayipha live leSwatini yapha kuthi u9 10 million US dollars bakangwane ke bathatha 10 million US dollars bayominvesta kwekuthi ema farmers akithi akasitakale ngalesikhwama babambisana netibiyo tibiyo leta ngetetela kulesikhwama nga 8 million bekunene. When talking about this organization called FinCorp, we cannot forget our friends, the Republic of China and Taiwan, for their contribution towards this great achiever we are celebrating here today. I recall that they gave the kingdom 10 million US dollars, which was converted then to 36 million emalangeni. Then Tibiyo Taka Ngwane partnered with this great dream and contributed 8 million emalangeni, which made it up to the 44 million, which started this great fund that would help our farmers in the kingdom prosper in their industry. Bekunene lesikhwama sesikhulile lesi saka FinCo nasisungulwa lesikhwama emaswati bekakhathalekile ngaleto tikhatsi ngoba kwakunesimo lesilikhuni. Kwakusesikhathi lapho khona emaSwati abesakhula ngekuqala imisebenzi, kwakhanya ukuthi baye emabhange, kwabolekwa, kwabolekwa, kwabolekwa. Hawu, nase kubathwe bemabhange, omantulu kufuthwa, niyabuya, niyabuya. Awu, kwakhanya ukuthi ewu, akusasiko malula kubuya ngoba na kuyawuqala umsebenzi, kulula lokuteka ngomlomo, but nasetibuya lapha phansi kuthi sale kuhlanganiswa ke nembala, awu, bese tindlo tiyajika ke lapho ebekunene. This fund, ladies and gentlemen, started in those dark days when access to funds and loans was quite difficult, as farmers would approach our banks in application for loans, and it would take them years and days without a favorable response towards their application. In those days, the farmers could not have easy access, and they were given hope that would return to them with regrets at the later end, and they would not prosper in the desires that they had as farmers. Nebemabhange bongeke wabasola kwekuthi bebangene phansi kwente kanjani, ngobana nawuboleke imali yesive uye ubheke ukuthi utawubuya loyo naleyo mali, nakangasabuyi nanayo, bese noma saphinza buya njalo kukuthatha lici lokuthi umkholwe ukuthi, oh, ngabe mbamba mbamba vele udayiletha le mali noma utangiphinza leso sayidolo. The one could not actually blame the banking institutions for their behavior at the time, because indeed they carry public funds, which when given to one, they must have the confidence that indeed these loans are going to be repaid. They cannot just give out money and not have that money come back to them, because that will be bad for the public funds that are in their care. Lesikhwama ke sakhiwa kulesi sikhathi la khona kukhanya ukuthi awu, ngiloyo ubuka lomunye ngalelo liso lelo kwekuthi, awu ndvodza, ngikuthembe, nawe ngikuniketile imali, wangakhombisi kuba faithful. Na nama farmers ke kwakukhanya kwekuthi kwakulukhuni kuma farmers ngoba lamanye beka genuine, lamanye of course beka ngileso sigaba, angathi uthi ngidabachaza ukuthi bebanjani, kepha ke kwakhanya ukuthi bonke bafuna impilo iqhubeke. Kwakhanya ukuthi ke kwakudzingeka kube nalokutawu neutralize le situation ukuthi kube ne breakthrough, bonalisa ukuthi cha, nase sicalile sesisebenza kuniketa dologcina kwekuthi bantu bangabolekwa imali baphindze bayibise back ngema commitment labatawenda ebekunene. The FinCo Fund was formed at a time where there was quite much distrust between the bankers and the farmers. No one trusted each other. The farmer was expecting loans from the bank. The banks did not believe that the farmers would bring back or repay their loans. It then became necessary that a neutral player comes into the fore who would come and neutralize this bitter distrust that was in the country. FinCo was then formed at that time to try and broker peace and also give confidence to the dreams of the farmers. I must say, of course, that some of the farmers were indeed genuine, and others, I do not have the correct words to actually name how their behavior was, but I would like to emphasize on the genuine farmers that were interested in doing business. Bekunene nayibonalisa ukuthi seyakhiwa ke Finco. Yaqala ke lapho yabolekisa emaSwati ke avele amniketa Dvulocina ukuthi ewu le mali le siyayati yenkosi, ngaleso sigaba leso kufanele siyibisele emuva, kungabe ukuthi sitawuboleka imali bese uyawulandzelwa toti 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 toti, kungasiyo le team lehlihlabela ngalamanye amalanga bathi mtoti, uyilandzele ubalandzele ukuthi base bayati bantu ukuthi cha, le mali nasewubolekiwe ufanele uyibise emuva ebekunene. Ladies and gentlemen, when the fund was formed and started rolling out loans, I'm glad to note and know that the nation respected the fact that the money belonged to the king. And as such, they have to repay this money and we're not supposed to be followed after every day like one of our singing groups here in the kingdom. But the nation was able and respected and with fear brought back the money that they had loaned from this organization. Lengakusho bekunene kwekuthi emaSwati ayithatha i-commitment, asithatha sinqumo ukuthi cha, atawusebenta ngemandla lamakhulu, ayiboleka imali, ayibisela ema-farmers lamanyenti. Bengihle ngiwabona lamanye awo ete atongibikela ukuthi, "Oh, lesikhwama sakho silwa siboleke nayo imali naye." Hawu, emva kwaloko nathi sekubonakalisa ukuthi oh, iFinco sekuhamba kahle, yase iyabuya njalo Dvulocina, kuwo onke lebe baphethe sikhwama, hawu, bonke babuya full force. Hawu, namuhla lokhu sikhuluma, i-full force isedulu kakhulu, ngekubambisana, ngekuthi kwatholakala Dvulocina ukuthi abantu bangaboleka imali baphindze babise ebekunene. I indeed applaud the role played by FINCO in the nation. In those days of distrust, confidence was restored in our economy, was restored in our business transactions, because through the hard work of Emaswati farmers who got loans from the organization and were seen to be repaying them faithfully until FINCO grew. And at that time, the confidence was then regained in the entire banking sector. As I speak here today, loans are free for all in the kingdom because of the role that was played by this organization in the kingdom. Bekunene namhla kuyajabulisa kuva ukuthi lesikhwama saka FINCO sesibolekise emaSwati imali lengetulu kwa over i-billion, bekunene njoba nembala live likhuluma ukuthi kufuna kube nema billionaires eSwatini. Asisho ukuthi ke ema billionaires kufuneka babe ngilokuthi le billion iboboleke inqumbi yabantu, sifuna lo munye umuntu abophatha 1 billion nalomunye aphathe 1 billion, babe banyenda kanjalo. I must say that I am happy to hear that this fund has actually loaned the nation money over a billion emalangeni. This is indeed in line with our expectation of a first world country where we actually expect billionaires in the kingdom. Not money just loaned to the entire nation to a value of a billion, but I expect to see an individual billionaire and another billionaire and many other billionaires created in the kingdom. Bekunene sithokoza ukuthi neFinco nayo ibonakala ukuthi isukela lo msebenzi ihambe yokhulumisana nebaka Sanlam, lababonakalise ukuthi babukisana ukuthi kwakha lesakhiwo kube turnkey project. Kungenteka yini? Cha, siyathumisa ke ngoba na Sanlam siyeva ukuthi waba naye logcina kwekuthi cha, ngidawunendela lo msebenzi nembala naku sakhiwo sesinelibhilidi lelihle lakanokusho awusilibonile livele liyabonakala ukuthi lisezingeni lelisetulu kakhulu ebekunene. I also note with appreciation the partnership of FinCorp and Sanlam, who partnered in ensuring that this great building is constructed. It was indeed a turnkey project which Sanlam, working hand in hand with FinCorp, was able to construct and have it here ready today for use in the nation. Bekunene sethula lesethulo salesakhiwo ke siveni ukuthi nembala naso sakhiwo saka Finco, siyathemba ukuthi bayosiphatha kahle, basinakelele kahle, nekuthumisa bonke labawenda lo msebenzi walesi sakhiwo saka Finco sibe khona sibe kulesigaba lesikiso, siyabathumisa bekunene. I therefore, ladies and gentlemen, present to you and the nation this great building of that headquarters, FinCorp, and I also hope and believe that they will take good care of this building. And also my thanks to all those that have worked around in ensuring that this building is constructed and presented as beautiful as it looks today. Bekunene sive ke nase siyakhila imali bese sibuka lekusasa ngoba bathi akufuneka konke ukudlele esiswini kuphele, uyashiya ushiyele nakusasa, wendele ukuthi netitukulwane titofike tikhanze kukhona nje njoba nje kwase ku createwa ema pension funds ekutheni awulive sive kuko konke lesikutholako asikuthole lesikutholako bese kuba khona lesitakubeka ethafeni kwendele ukuthi nangalelinye ilanga kube imbema ngithemba uyawuhle ushona khona uyothola khona kuphila kuleto tindzawo bekunene. As we all know that when you have surplus or you are having an income, it becomes important that you also make savings out of that particular income for use at the latter end. It is for that reason that we as a nation also formed our pension fund that is now a scheme for us that I work that when you have your earnings, you can also save money for use at the latter end when you so direly need that particular money. Bekunene sikhwama sepension sesikhulile impela ngoba lokho sikhuluma ngesikhwama sa over 20 billion emalangeni ngetulu kwayo bekunene. Ladies and gentlemen, the pension fund has indeed grown. As I speak here today, I speak of a fund that is over 20 billion emalangeni worth. Bekunene lesikhwama esikhatsini lesinyenti njoba bekubonakala ukuthi emaswati bekungiwo banikati bawo lesikhwama, emaswati lamanyenti aphakamisa tincomo ukuthi awu bangafisa ukuthi lesikhwama kungagcini nje kuphela kwekuthi bayothola ipension naseyishayile insimbi ukuthi oh so ufikile kuleyo minyaka bese so uyawuthola ngale akhanye maswati ukuthi awu avele akhutsata kwekuthi awasisebenze asibabambise nekuthi kuqalwe imisebenzi leminyenti kulesikhwama bekunene. Since the owners of the pension fund is the nation then brought up a recommendation that I'm happy to know that it was taken serious, that it does not just need a pension fund that will keep and store money, but they need a pension fund that will also generate income and be an active player in the development of the entire nation. Bekunene nawuya emaveni lamanye lesi sikhuluma ngawo ukuthi njengoba sithi sifuna kuya ka first world, emave la lamanye lathuthukile ayathuthukiswe ngito letikhwama the pension funds, ngoba sive nelive liyakhona ukuthi lifinyelele kuleto tikhwama, liboleke ngema terms labonakalisa ukuthi kuyawuhlanganiswa kubukusane nekwekuthi kwakhiwa live, kwakhiwa umnotfo, kwakhiwa likusasa lemaswati ongana bekunene. As we are learning and taking leave from first world countries, as a nation we have observed that first world countries have utilized pension funds for the benefit of their development. Hence, as a kingdom as well, we are following suit in utilizing our pension funds to foster change and development in our landscape and the economy at large. Bekunene kube injabulo lenkulu ukuthi i-pension fund ngekulandzela umuvo wekuthi kufanele isebenzise lama funds leyiwaphethe kubuka ke takhiwe, yabuka imisebenzi lengabonakalisa ukuthi ngaletha imisebenzi, lethe tintfo letingakhulisa live emnothweni, yaletha i state of the art lihotela lelibonalako ukuthi i-architecture yakhona uyabonakala ukuthi hawu vele singayibita ukuthi state of the art bekunene. I must share my joy and appreciation at the grand work done by the PSPF in actually hearkening to the desires of the nation in being a player in the economy. Here we stand, they have brought in a hotel franchise into the kingdom that has hired a lot of people, and also not only that, but they've built a state-of-the-art hotel in the kingdom that has won numerous awards for the architecture of this great hotel. Bekunene siyeva ukuthi leli hotela labalakhile li lapha ku 480 million nemali ngetulu, lebonala ukuthi balakhile, balisupervisa kwaba kuhle. Uyabona ukuthi awu umsebenzi lo wendiwa lapha wawumuhle kakhulu, futhi nelive leSwatini liyatigcabha ngaso lesakhiwo bekunene. The total cost for construction of the hotel was slightly above 480 million emalangeni, which is quite a sum, but we must say the nation is proud to be associated with such construction projects which have been brought about by the PSPF. Bekunene nalo leli hotela njoba namuhla li partnership la partnerisha ne Hilton letawenta yona i management lebonakala ukuthi seyimanage ema Hiltons emhlabeni jikelele. Siyathokoza ukuthi management ye Hilton ibambisene ne pension fund, bahlangene, babambisene, bakhe partnership lesikholwa ukuthi ngale partnership labayakhile lelo hotela litawuletha titselo netitselo letisetulu. Bekunene lokujabulisa ukuva ukuthi even nalabaya khona lapha ehotela sebavele sebagqwala sibili, kuyasho ukuthi oh lelo hotela linalo likusasa ebekunene. I do also note with gratitude the partnership that was made between the PSPF and the Hilton Group of Hotels. This indeed is quite impressive because we have begun to even hear that the progress and the profits that are being made whilst at inception are quite promising. We do hope that more and more profits will be realized as the hotel continues to run into the years to come. Bekunene sekungakhutsata nembala sive sonke kuyawasebenzisa lama facilities lawa sibonakele standard sakhona ne hospitality yakhona kwekuthi iku first world status bekunene. Ama hospitalities ayehlukana, kukhona laba ku first world, ibe khona leba ku middle world or second world, iba khona like third world, so lonke ama hospitalities lawo. I must say that I was quite impressed with the level and the standards of hospitality that was displayed at the Hilton Hotel. I have seen the level and the rating is quite high. I have seen that this rating is indeed a first world rating because there are other ratings that I have seen which I can rate them as middle or second world and third world class hospitality. But the one that I'm from here is a first world, and I invite Emaswati to make use of this facility. Bekunene nembala imisebenzi lemihle lena nalo lelo hotela sesilithulakeni ini nonke ukuthi namuhla nalo selitawuvele kubonakaliswe ukuthi sidvumise kweqala labo lababonakalisa ukuthi bahlanganise konke imidvwebo nalokwa nalokwa kuze lelo hotela liphumelele bekunene. I would like to present this hotel to the nation and to also thank all the architects, engineers, and whoever played a role in ensuring that the hotel comes to what it is today and for the betterment of the entire nation. Ebekunene ngalamagama kube injabulo lenkulu kutsi sibutsane lapha kutobusisa lemisebenti lena lemihle lemithathu. Bekunene sibonga nokwekuthi nasite lapha nembala kube khona labatawusinandzisela ngetindlela basilungiselele wonke umsebenzi ube muhle netethulo lentethulile nato siyabonga kakhulu bekunene. With this statement, I must say how gratified am I to be here and also to pass my thanks to all those that have prepared for the three main events that have gathered us here today and those that have also rendered entertainment for us and the various gifts given unto us. I would like to say thank you to you all. Bekunene sengaba kwakusho ukuthi lo mfanekiso wendlovukazi lobe ngetulu kwa 1 million lowakhiwe i-City Council kubambisene kanye naleli sakhiwo saka Finco i-headquarters naleli hotela le Hilton namuhla sekuvuliwe ngokwemthetho bekunene. I therefore declare that the over 1 million statue of the Queen Mother Gwamile and also the headquarters of FinCorp and the Hilton Hotel has been officially opened under my hand here today. Bekunene baka Finco bacelile ukuthi njengoba kutalwa umntwana lomusha kule sakhiwo. Bavele njengoba iHilton vele seyivele yamenyetwa yona ukuthi awu seyiHilton sesingabe sisayishintsha iHilton itawuvele iqhubeke ngalo leli gama leHilton bekunene base bathi-ke bakaFinco oh, bacela nabo ligama lelingabonakala ukuthi liyawuvele labitwe le lesakhiwo ngibukeke emagama ebekunene lalifanele ngalibona ukuthi cha ligama lale sakhiwo kwaba Intfutfuko building bekunene. The FinCorp Corporation requested me to name this new baby, seeing that already PSPL's building is already named Hilton. So they do not have a name and requested of the king to say, could you, Your Majesty, name this new baby? I looked around for a suitable name and I found a worthy name called Intfutfuko Building is the new name of the headquarters of the organization. Bekunene ngalamagama Intfutfuko building nesi mfanekiso wendlovukazi kanye neHilton Hotel seyivele ibusisiwe bekunene. With this statement, Intfutfuko Building and the statue, Her Majesty Gwamile statue and the Hilton Hotel has been blessed under my hand today. Siyabonga uNkulunkulu asibusise sonke bekunene. Thank you. May Almighty God bless us all. Bayethe, wena waphakathi, wena ungangezindaba zakamabhongo, wena ungangamathapane, uyimbube.